Terus. Ayo, Jack. Cia. Terus, Jack. Cia. Terus, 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 sadiki. Awas, awas, genangan air. Ya. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Selamat pagi. Selamat pagi, Utu. Selamat menyambut hari Senin di tanggal 1 Desember. So memasuki tanggal 1, toh. So maso, bukan memasuki, so maso, Utu. So itu cuaca somu-somu. So wer-wer dari kalamaring tutup bulan November. Nah, dia so memang mangkatu butul. Ta bilang bagini, "Aduh, so mo nyanda ada aer kita ini dia, no." Dong bilang jo, yang penting kan ada iko lagu jo, hujan berkat kan tercurah. Iyo, butul. Iyo. Pas ada ta pe, apa? Ta pe nomor gini, "Mak, mo bacuci di sana." Iya, iya. Terus jangan, jangan, di laundry do, udah semua abis aer kita panas-panas. Hih, pas depe siang kamari, doh, kong tu ujang da curah memang. Waduh, memang. Luar biasa. Hujan itu so bagitu, Utu. Banyak berkat. Berkat untuk rupa Dora, depe parigi semua abis aer. Berkat ujang. Ujang. Berkat untuk petani, ada tanang rica rupa Om Rudi. Ada tanang rica so lama tu dan panas-panas. Iya, panas. Oh, dia ujang, berkat. Yang paling apa? Berkat buat orang yang kawin baru. Oh, dodo eh. Iyo. Utu le. Dorang banyak sekali berkat. Mar Utu, kang, di luar katu itu samua, apa, kita katu pribadi, kang, apa, prihatin, turut berdoa yang terbaik for torang pe sudara-sudara yang ada di Sibolga, Aceh, Padang yang terkena bencana banjir bandang dan tanah longsor, Utu, kang. Luar biasa itu kejadian itu dia. Dorang dikasih kekuatan. Kekuatan, kang, apa, kesabaran menghadapi ujian. Sapa mo suka bencana, Utu? Nyanda ada yang mo suka. Betul. Nah, apalagi kalau torang mo lia dari sosial media, dapa tako tu kayu-kayu, dapa inga waktu torang banjir bandang 2014. Nya seberapa, Utu, kalau mo dibandingkan, kalau torang mo lia yang terjadi di beberapa daerah Sibolga, terutama Sibolga, Aceh, Padang, kang. Itulah, kang, torang pe, makanya kenapa pemerintah bilang musti tanam pohon. Tanam tu pohon. Nah, ini yang berakibat ini, no. Jangan potong sembarangan. Jangan potong sembarangan, apalagi hutan-hutan yang dilindungi, apa samua, itu katu musti, ini apa, musti ada izin dari pemerintah. Itu no, nyanda katu salah tu pemerintah jaga se bilang, kalau ngoni mo potong pohon, biar ngoni pe pohon, mar tetap minta izin pa pemerintah. Iyo. Samua itu katu ada, itu ada apa, kebaikan buat torang masyarakat. Kang, Utu, ya, jadi torang juga turut berduka cita buat ada keluarga-keluarga yang menjadi korban bencana alam banjir dan tanah longsor. Iya, ya. Jadi torang mo lanjut. Selamat pagi. Torang mo lanjut dulu. Mo sapa, mo sapa-sapa torang pe pendengar, penonton, pemirsa. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo samua. Yang ada babadengar radio. Radio kecil, radio besar tu. Yang ada babadengar di rumah, rumah tangga maupun yang ada tangga. Rumah tahanan, rumah sakit, terutama rumah kopi, rumah kopi, rumah makang. Iya, selamat pagi samua. Harapan jo ada nyaman-nyaman, ada sehat-sehat. Yang da babadengar di pasar. Di pasar katu ada di panti-panti asuhan. Panti asuhan. Di panti-panti werda. Iya. Kang, yang lansia-lansia tetap semangat. Tetap semangat. Biar kadang-kadang ini cuaca, kadang-kadang kaluar matahari, kadang-kadang nyanda. Iyo, ya, so bagitu cuaca. Di daerah, apa, untuk di bandara sana kita da lia so galap. So galap. So galap. Iyo. Mo bae le so kamari, so nya mo dapa baku riki ujang, Utu. Di mana le, Utu? Deng pa Tanta Selfie sana, Utu lia, so gelap le sana pa Tanta Selfie. Iyo. Paling Tanta Selfie bilang, "Kiapa ini Utu dapa tau?" Ha, so dapa lia ko dari sini. Gunung Potong sana, kang. Kalau ujang katu jangan lupa sadia payung kong mo kaluar. Iyo, jadi berhati-hati dengan cuaca-cuaca ekstrim ini, so maso-maso Desember ini dia, kang. Ta dapa lia so dapa rasa so baangin ulang. Angin, so So ujang, depe curah ujang so lumayan, so musti katu hati-hati, tetap berhati-hati. Yang kaluar rupa ngana dorang ja kaluar deng motor, ngana musti sediakan ke sana tu jas ujang. Iyo, so musti itu, so musti. Dari kalau nyanda ada tu, nya mo tabagara. No, apa dang? Nah, kong musti berhati-hati di jalang, licin. Licin. Apalagi banyak jalang sekarang sedikit banyak yang balubang-lubang. So musti so banyak dong da tampal-tampal. So banyak tampal. Dong so plomber. Banyak plomber rupa gigi. Yang ada badengar juga di mana? Di kapal-kapal. Di pelabuhan, di pelabuhan. Bandara-bandara. Terminal-terminal. Iya, yang ada badengar juga di SPBU, SPBU, pom-pom bensin, selamat pagi, tampa-tampa bajual UMKM, bajual nasi kuning, midal, apa le? Mi cakalang. Kantin-kantin, kang, kantin, Utu. Kantin, kantin pembangunan lagi. Sudah tersedia ini, biasa tuh. Iyo. Yang malas-malas mo masa datang jo di kantin pembangunan. Iyo. Itu kurang mo beli, kurang mo beli, apalagi yang sibuk-sibuk kerja. Torang pe pemerintah juga. Ah, torang pe pemerintah, dari pemerintah pusat, ada torang pe Bapak Presiden dengan Wakil Presiden, ada para menteri Kabinet Merah Putih, terus anggota DPR, MPR, baru DPD RI, kang, baru turun ka daerah-daerah, Utu. Daerah, torang pe gubernur, lebih khusus torang pe daerah Sulawesi Utara. Wali kota, wakil wali kota. Bupati, wakil bupati. Iyo, depe pembantu-pembantu, kepala-kepala dinas, kepala-kepala badan, kepala-kepala lembaga-lembaga, semua, kang. Iyo. Yang membantu-membantu torang pe pemerintah di daerah. Camat-camat, camat, lurah, sampe pa depe ketling-ketling. Kuntua, ketling. Meweteng, maweteng atau meweteng? Ya, sama. Maweteng, kang. Tadi salah bilang, kong dong bilang, iyo toh. Pokoknya depe terakhir ada depe teng. Selamat pagi. Selamat pagi. Torang pe lansia juga. Oh, iyo, oma, opa. Nona, nona. Om-om, tanta-tanta. Selamat pagi. Iya, ade-ade. Torang pe TNI. TNI Polri. Angkatan Darat, Laut dengan Angkatan Udara. Udara. Itu depe kepolisian. Utu dengan lewat kamari banyak tu polisi-polisi da bajaga. Utu nintau kote ini kote hari Senin. Hari Senin, aduh, Utu, iyo, kong depe lalu lintas lumayan rame. Iyo. Masih 6.30 itu di jalang so rame. So rame, biasa nanti jam-jam 7, jam 7, 7.30, baru memang depe padat. Mar ini Utu dari 6.30 sudah so rame di jalang. Utu bilang, "Kiapa ini kong padat skali? Tu hari pe sepi skali." Ini komang, oh, hari Senin. Hari Senin, awal bulan lagi. Jadi ada beberapa ada apel, ada apel perdana katu awal bulan pake Korpri. Utu lewat-lewat di kamar pake Korpri. Utu bilang, "Tanggal 1, lantaran kiapa?" Oh, Utu bilang, "Mo Natal bersama." Nyanda, Utu, tu tanggal 29 November, itu hari Sabtu katu HUT Korpri. Oh, iyo, kote 29 November. Korps, apa, Korps Pegawai Republik Indonesia. Nah, kong karna katu hari Sabtu, hari libur, jadi kang mo upacara, jadi pas di tanggal 1 ini pas di awal bulan, hari Senin, jadi sekalianan. Sekalianan, iyo. Apel awal bulan deng apel awal bulan satu kali deng apel HUT Korpri. So itu Utu bilang, "Ih, kiapa tanggal 1 kong dorang samua ada pake Korpri di sini?" Utu bilang, "Mo baober, aduh, dorang ada pake Korpri le ini." Mar sekarang katu Utu dia lia kan Korpri-Korpri, kang. Iya. So, jangan lupa depe baju so laeng, kang. De baju Oh, dari, iyo, dari 2000, dari tahun lalu sih ini Utu depe model katu laeng. So ada depe batik-batik dang. dorang desain katu, desain yang lebih, desain lah yang lebih bagus. Bukan berarti tu baju Korpri lalu nyanda bagus. Bukannya ndak bagus. Tu waktu Utu masih aktif bukan berarti nyanda bagus. Rupa orang bilang katu tu di luar depe cover boleh mo ganti, tapi katu yang penting depe ASN di dalam kwa, kang. Depe casing kalau ke HP. Iyo, kalau HP depe casing. Mar tetap di dalam itu depe tu apa, kesatuan tu apa, Korps Pegawai Republik Indonesia itu memang musti yang berakhlak. Iyo. Jadi depe isi kwa di dalam, depe kinerja kang bagus. Lagu bilang Korpri maju terus. Iyo, tu musti maju, semangat musti maju. Musti maju. Mar memang katu Utu lia-lia. Mar Utu hafal tu ku Mars Korpri itu. Mars Korpri. Aduh, lantaran so nyanda aktif, so pensiun. Deng lagu le Utu so nyanda talalu hafal. Mar da lia-lia dang tadi da lewat-lewat di motor. Ini apalagi ni om-om gini. Kalau dulu Utu pe pake baju Korpri, depe celana itu celana kaeng. Iya. Mar sekarang so ja pake jeans. Oh, nyanda kita celana kaeng, Utu. Iyo. So itu Utu da celana kaeng, Utu, eh. Sebelum Utu bicara, Utu da lia dulu. Kan dia Utu bicara. Jang bagitu tu, eh. Kong ngana, Utu da lia tadi di motor-motor, kang ngana Dora, iya to. Heeh. Nyanda rasa bagimana, kang, pake apa kote torang pe batik nasional ini dia. Iya, iya. Pake Korpri kong pake celana jeans. Jeans. Rupanya ndak matching dang orang bilang. Padahal kalau dulu-dulu itu kan lebih rok, dorang justru kalau dulu pake rok. Rok, kalau torang dang celana yang kaeng, yang gelap di bawah. Iyo, ini dongker katu Utu, to, biru dongker. Jadi pake celana kayak supaya katu apa, dapa lia apa, bagus dang. Apalagi kalau pake rok, mar sekarang so jarang orang katu pake rok karena aktivitas di jalang banyak yang perempuan-perempuan yang bawa motor. Depe kalau katu depe resiko le satu, di jalang kalau pake rok le, setengah mati Utu. Apalagi bawa kendaraan. Ini kok banyak kantor-kantor so menyesuaikan. So menyesuaikan. Jadi kantor-kantor bilang, mar nyanda mengurangi semua itu. Bukan mengurangi semangat kerja atau apa, iyo to. Mar, apalagi kalau ngana pi bilang pake rok sama deng tu hari Utu da nae mikro. Kiapa le? Aduh, pe nae kamari, Utu pertama dudu to. Memang katu Utu ja lia-lia, kalau di dalam mikro ko ini om-om lengkali dang ja baroko musti ja lia do tu orang di sebelah. Iyo tu kalau mo nae oto dang kamari, apalagi oto umum, buang jo ka sana. Atau taru di tampa sampah. Iyo, kalau sebelum mo nae, se mati jo to tu roko kong buang jo. Kalau masih ada depe pondok-pondok, no kase kong taru jo dang di depe itu. Jangan, apalagi jangan merokok di dalam. Kong nae kamari dia se stop mikro, cewek pake rok pende, Dora. Aduh, kong dia dudu di mikro, dia dudu pas. Kalau Utu deng tu om satu di apa, kursi kadua, tu dua orang satu tampa dudu. Mar dia pas mo maso pintu. Dia pas mo maso pintu satu tampa dudu. Satu tampa dudu. Kong dia kurang da miring kiri, miring kanan. Kong tu om kore pa Utu, yo, itu. Gara-gara kok dia pake rok pe pende, kong sedang mo dudu so stenga mati. Utu bilang, boleh bagitu, boleh pake bagitu kan. Sekarang Utu banyak tu celana-celana mo lapis-lapis legging, apa. Nyanda apa-apa, cuman katu ada depe celana pendek dang di dalam, yang sopan bagitu. Deng kalau memang torang mo beraktivitas di luar, torang lia-lia jo no. Musti lia-lia keadaan. Iyo, lia-lia keadaan, bukan melarang, bukan melarang. Tapi menyesuaikan lah. Iyo, to, Utu, rupa bagitu kan, so nyanda nyaman, nah itu bahaya. Kalau torang pake bagitu di tenga malam, itu pake tenga malam, nah itu bisa saja biar nyanda ada niat, nyanda ada niat, serta bagitu katu orang ada jadi ada niat. Jadi torang mo menjaga itu keselamatan dari torang pe diri dulu, bagimana? Bukan mester ngana mo apa mo pake itu, cewek-cewek sekarang, ngana pe doi do tu da beli ke sana, iyo to. Apalagi yang sekarang, apa, baju-baju dorang bilang anak-anak sekarang baju-baju crop. Crop yang tu ta angka tu stenga-stenga dang tu. Cuma sama deng kita bilang kok itu baju popi. Iyo, kita bilang baju popi. Oh, tu baju-baju belum kelar menjahit. Ah, tapi abis kaeng, bukan kelar menjahit. Abis kaeng, abis kaeng. Oh, kurang da beli itu kaeng. Karena tu crop-crop dang tu ta angka-angka pusa itu dia dang. Ah, bagitu dang, dapa lia dang. Jadi kita bilang itu baju popi, kita bilang, baju apa, mo beli samua baju-baju model bagitu. Jadi torang ini yang hidup di zaman yang kelahiran di 80-an ke apa, 80-an ke atas itu, lengkali ya sudah menyesuaikan jo yang ada. Torang kalau nya mo sesuai apa, sesuai dengan torang pe umur jo. Kalau memang masih pantas, masih itu torang boleh pake. Mar kalau so nyanda, lebe bae jangan. Itu no, kalau rupa ngana Dora am 80, mar Utu kasiang da lahir di 60-an. Lebe soe. So itu no. Kurang dorang ja bilang tu. Apalagi Ola mo pake. So itu no. Paling Utu kurang ya sapu-sapu dada jo. Paling sama deng ada lagu Manyasal Tua. Apalagi di pasar-pasar tuh, di pasar-pasar untuk tu baju-baju. Memang rata-rata kalau Utu mo pigi di mo tempat-tempat belanja, mo di mall kek dia, mo di Pasar 45, mo di mana tu pusat-pusat perbelanjaan, itu tu baju-baju crop itu dia luar biasa. Luar biasa, jadi tren. No, apalagi kan sekarang ada top tu, apa, calana-calana yang cut bray, cut bray, yang kaki-kaki kuda dang orang bilang. Rupa dulu-dulu punya. Kong dorang pe calana kan tu ada yang waktu tahun berapa, yang ada yang pake calana ceri pinggang. Nah, ini memang dia pas di puru. Jadi, katu dorang kase menyesuaikan itu, karena dia memang sampe batas di puru, dorang pake tu crop itu. Jadi, so agak tatutup dang. So tatutup dengan celana dang, depe stenga itu dia. Cuman itulah fashion, itulah perkembangan zaman. Jadi memang sekarang tu dia depe apa dong bilang tu, baju-baju, celana-celana yang dulu-dulu punya so mulai kaluar sekarang depe model. Oh, so buka ada, bukan ada memang yang basar-basar skali. Iyo. Jadi depe calana dulu, dulu bilang calana-calana sapu-sapu jalang. Kemarin kan, bajalang Utu bilang bajalang di apa, banyak rumpu daong-daong bagitu. Iyo. Dia baga deng tu depe calana sapu-sapu jalang itu memang bersih. Kong, mar katu bukan mo bilang apa, Utu. Ini fashion ini torang nimbole mo pungkiri. Iya, betul. Kita katu dari dulu bukan mo bilang apa. Kita senang dengan pake celana yang demikian. Mar katu nyanda yang talalu lebar-lebar skali, iyo. Kita kalau ada yang zamannya kabot, dorang bilang kabot, kaki botol, yang kecil di bawah dang depe celana. Cuma kita memang kita nda, apa, nda nyaman, tergantung itu kang masing-masing. Iya. Kita nda pernah pake calana yang begitu dang. Kita suka yang memang bray, dorang bilang kan, yang cut bray. Kita suka yang memang balebar di tre-tre dang bagitu, dari itu balebar. Sampe sekarang. Dulu belum top-top cut bray, tapi dah lagi ni, huh, mama do pake calana-calana lebar-lebar di bawah sama itu deh, hi, tabawas ngoni pake. Itu. Ih, giliran kaluar, mama pe calana ini, oh, ada, itu apa cari? Wah, ternyata katu itu, dengan dorang so, kalau oto dorang modifikasi itu. Dorang modifikasi, bagaimana, kang? Supaya cocok dengan perkembangan itu, sekarang. No, apalagi sekarang kan so tanggal 1 Desember, banyak umat Kristiani so mulai pasang-pasang pohon Natal, so pernak-pernik Natal. Natal. Coba torang pigi lia di pasar. Iya. Odo, bukan cuma baju-baju, pernak-pernik Natal samua. Dorang so persiapkan. Kalau di, kita ada bajalang, kalau di pasar itu dorang cuma bajual apa? Bajual-bajual tu pernik-pernik Natal yang agak rame. Tapi kalau untuk mo maso, untuk biasa kalau mo maso pasar bagitu kan, oh, so dapa biar cuman depe apa lampu, yang apa, menyimbolkan katu so mo menyambut Natal atau apa kan, tergantung katu depe pengelola bagimana. Iyo. Kang, mar cuma tadi kalau kita bahas, kalau di pasar Perum sana, Perum sana, iyo, nda ada. Nda ada. Kita nintau kalau di Pasar Bersehati, bagimana kalau di pasar-pasar Bersehati, di Pasar Sambilan sana, kalau pasar, pokoknya ada pasar-pasar yang Manado, dorang so siap sambut Natal atau belum, begitu. Itu no. Mar kalau kita dari tu harga rica tadi menyambut Natal luar biasa. Nggak ada bilang harga rica, dapa ingat tu hari apa untuk da pi pasar, Rabus toh. Aduh, baku ambil lantaran harga rica. Dari? Ada tu Mar ini serius betul terjadi, ini betul terjadi. Utu da tau jo tu kalau so banyak orang bakerumun bagitu, Utu pe radar langsung bekerja to. Iyo. Kiapa ini? Oh, Utu bilang, "Oh, bagimana tanta dua baku, tanta dua sadiki gumu, dan sadiki depe badan dan sadiki goros." Ba fol-fol. Fol-fol. Kong baku ambe deng tu om dua. Oh, tu tanta bilang, "Ngoni kok nimbole bagitu?" "Oh, apa ini kong nimbole bagitu?" "Ih, torang punya komang itu torang pe hak." Mo, oh, tu om kote bajual. Rica kan sementara mulai banae, so banae, banae, iyo, sama deng nae-nae gunung dang bagitu dang. Pelan-pelan. Iyo, pelan-pelan. Pelan-pelan mar pasti. Iyo. Kong tu om da jual sto 25 ka 30, om bilang, "Eh, mari di sini, mah murah, rica murah. Cuma 30 1 kilo. Jang beli katu tu di sana." Kiapa tu di sana? Mahal kong. Jangan, aduh, depe timbangan besae. Kong tu tanta dua datang pa tu om ni. Dia bilang, "Ngoni nimbole bajual bagitu, ngoni kurang da banting-banting harga dengan tu timbangan samua ngoni bilang, ngoni kurang ba ada bikin kata nama katu besae pa dorang." So baku ambe dorang. Bersaing atau katu bersaing deng sehat to kang tu. So itu katu tu Satpol PP da bilang, "Kalo ngoni mo bajual, jangan katu ja bilang bagitu. Cukup jo ngoni, eh, mari bli di sini bagini, bagini." Itu berkat katu so, kalo memang Tuhan so kase di situ tu berkat, biar mo sapa tetap orang mo bablanja di situ, mo babli. Aduh, so itu tu tanta dua, aduh, tu lia, aduh. Kong baku mangada deng tanta. Kalo dapa lia, so ada taring, so kaluar taring dong dua. Memang so marah skali. Iyo, katu nimbole. Orang, katu orang pembeli so datang pa dorang tu om dua. Jadi tu dorang dua kasiang so dorang sedang dong haga, dong so mo haga lantaran dong bilang so pe mahal. Justru tu pembeli so rasa nyanda enak, kang. Iyo, justru tu pembeli te so rasa nyanda enak kalo bagitu. Lebe bae tau-tau dua-dua nyanda babli pa dua-dua, nyanda babli pa tanta, nyanda babli pa om, cari tampa laeng jo. No, so itu. Iyo, to. Itu apa, Satpol PP tu di situ tu da lia. Mar di pasar mana itu tu? Bersehati. Di pasar Bersehati. Iyo, pagi-pagi ko Utu da pigi. Biasa kan dorang di situ ada dorang pe petugas-petugas di situ yang jaga, bajaga-bajaga di pintu baru mo maso. Ada dorang pe petugas di situ. Iyo, aduh, apalagi dari PD pasar jaga bajaga di situ. Dalam pe bilang dorang maso, memang kote Utu da batanya pa dorang, "Kiapa di sini dang penyebab kemacetan tu pintu maso?" Iyo. Dia kote dari jam 3 amper siang dorang so mulai ja babuka lapak. Iyo. Jadi tu oto-oto sto so maso dari masih fruk-fruk. Iyo, oto. Jadi tu oto-oto umpamanya dari, apa itu tu, Modoinding. Iyo. Dari tu apa, penghasil-penghasil yang sayur-sayur. Iyo, dari Kapataran atau dari Minahasa Selatan sana, Minahasa Utara, sayur-sayur atau apa-apa, jadi masih fruk-fruk dong so datang. Dong so baparkir situ, kang. Iyo, katu tu orang di dalam mo bablanja dang, mo babuka to, musti dari amper siang. Musti dari amper siang. Iyo, kalo so baterang, orang bilang, ya, so baator, so di dalam itu, tu katu dorang bablanja yang dari luar, kang. Iyo. Deng di itu katu basadiki-sadiki murah, itu memang masih tangan pertama, Utu. Betul. Di situ kok waktu tu pasar itu baru, Utu pernah pigi dang. Di situ kan ada tampa kuliner. Oh, ada sekarang di sabla kiri, depe UMKM itu di sabla kiri. Jadi untuk mo maso pintu maso, sabla kiri bagini depe UMKM. Ah, nah, iyo, banyak sekali tu dorang tu. Hari Utu da bamakang, aduh, pas mo coba mo rasa dulu mi campur, midal dong ja bilang di sini dang, kang. Ah, itu no, ih, memang enak-enak no, Utu bilang bukan main kan pe penataan. Penataan katu rapi waktu itu dang. Memang sekarang ya kadang-kadang juga penataan ada tu so kurang bajual di luar. Iyo. Bikin bahaya, kase bagus ke sana. Iyo, to. Apalagi so mo menyambut Natal bagini, otomatis katu itu masyarakat akan membludak. Iyo. Iyo, to, untuk mo bablanja, mo apa, apalagi depe hari H, depe tanggal 24 itu. Nah, H-1 Natal, otomatis itu pasar itu mo rame skali. Oh, mo rame. Mo sampe malam itu, mo sampe malam. Memang banyak pasar-pasar di Manado, Utu lia memang so banyak yang so siap menyambut Natal dengan harga so mulai kase nae. Nae. Salah satu menyambut Natal. Iyo, iyo, menyambut Natal dengan harga rica yang so mulai nae. Harga bawang merah so mulai nae, bawang putih so, daong bawang so mulai nae. Iyo, 10.000, biasa 10.000, ini so jadi 12. Iyo, sudah so menyambut Natal. Pasar-pasar tradisional so mulai menyambut Natal, Sam. Bukan cuma bukan cuma depe pernak-pernik, depe harga le. Iyo, deng depe harga katu bukan cuma bilang, "Oh, di sini so menyambut Natal," lantaran kiapa? Pernak-pernik kok so pe banya dang bajual. Nyanda, harga juga menentukan. Iyo, harga lagi. Sama deng ada tu rica baru-baru dang masih murah. Iya. Tu ada yang memang so bastok, Utu. Ada yang memang so bastok, dorang bli deng banya-banya, berapa kilo, 5 kilo bagitu dang. Jadi pas musim-musim panas, dorang jumur atau dorang taru di freezer. Nah, dorang so penyediaan dang itu for Desember. Iyo. Dan memang betul katu, Utu. Mar lain kali, kalo rupa kita nyanda jaga apa, jaga pake rica talalu banya ini selain di kantin, kang. Selain di kantin. Kalo le kwa mo ba stok rica banya-banya, lengkali kan ada mo depe so mo lama le nya bagus babusu atau apa. Nah, ini memang lengkali mama-mama jaga bagini, aduh, manyasal tu rica, tu rica masih ada mura-mura, masih 25 ribu, masih 25 ribu 1 kilo, so nyanda beli, ampa so ba stok, kong simpang jo kata di kulkas. Ini so mulai. Nah, rupa ini so 50, ada yang 50, ada yang 45, ada yang 55, ada yang 55, bervariasi. Maria so bagitu tu hari no, Utu bilang, hukum pasar itu tu. Belum, dorang bilang belum tu daging. Utu bilang, oh tu harga kalau so mo menyambut Natal, Utu om bilang tetap mo nae, om. Iya, tetap mo nae. Nyanda mo tetap mo bagini, tetap mo nae. So bagitu no. Permintaan, karena permintaan kang, permintaan banyak, to. Jadi mungkin le karena stok lengkali nah. Mar itu tu musti karena ini permintaan di pasar menyambut Nataru, ne, banyak. Dari pemerintah le musti ada pengawasan. Betul. Musti ada pengawasan. Jangan nanti karena mo Nataru bagini ada pedagang-pedagang yang sesuka dorang pe hati mo kase nae harga. Mo kase nae harga. Iya. Karena, oh, pikir, oh, mo Natal, mo tahun baru ini sudah se nae. Padahal katu itu mungkin itu nyanda mo nae, tapi dorang kase nae sadiki. Nah, itu musti ada pengawasan dari pemerintah, pemerintah dalam apa, dinas terkait. Dinas terkait, kang. Iyo, dari perindustrian, so perdagangan, Disperindag, to, kang. Disperindag. Nah, dari Disperindag itu Badan POM lagi musti turung supaya katu ada itu barang-barang yang so mo mendekati kadaluarsa. Nah, itu musti cek. Kalau 2 bulan, 2 bulan so mo kadaluarsa atau 3 bulan, itu sudah jo mo jual. Iyo, jangan apa, no? Jangan mo jual, jangan nanti serta katu biasa bagini. Jaga pi pasar. Oh, murah. Wah, karena murah. Iya. Minta kote jual murah, depe expire semua habis. Semua dekat, semua dekat. Jadi dong jadi musti taru kira. Jadi mama-mama mo pi ke pasar, ibu-ibu kang, kalau mo babli di manapun, entah itu mo di supermarket kah, di soal di pasar, torang musti lia itu depe kadaluarsa. Tu warung-warung. Banyak tu warung bagitu, apalagi dorang da se inga. Apalagi warung-warung di kampung. Iyo, Utu pernah ada babli satu barang dang, ih, pe apa kamari, ih, so depe so lewat malah depe kadaluarsa. Mar masih ada pajang-pajang. Mo kase pulang, dia tulis depe warung di sini. Barang yang Anda beli tidak bisa dikembalikan. Barang yang sudah dibeli tidak bisa dikembalikan. Iya. Kalau sudah keluar dari pintu, jangan kembalikan barang yang sudah kau bawa. Utu bilang, aduh, mo bagimana le ini? Mar di luar baku sedu. Ini memang pengalaman. Iya. Lengkali torang yang rasa nda enak mo kase pulang, nah. Cuma katu yang pedagang-pedagang, kang, musti taru kira. Taru kira. Ye, sortir jo ka sana mana tu yang so dekat-dekat expire. Iya, se pulang jo ka sana. Nyanda usah itu mo jual. Jual, iyo. Kadang-kadang kan dorang kase sandiri itu, kong nanti dari dorang mo ganti. Iyo, tu dari apa depe nama, distributor atau apa itu depe, distributor. Dari dorang tu mo ganti itu nanti dorang bilang, eh, ini so dekat kadaluarsa. Iyo. Banyak orang ja ba so mo beli lantaran ya kurang 3 hari atau kurang 1 minggu, so ganti jo ka sana. Itu salah satu le, salah satu menyambut Natal itu. Itu salah satu menyambut Natal. Iya. Dari pedagang, dari pemerintah, kan di pasar-pasar itu salah satu menyambut Natal. Bagaimana mo menyambut Natal itu katu memberikan yang terbaik for konsumen. Dari dorang datang ka sana dang bukang mo, bukang, eh, kita babon dulu, eh. Nyanda, dorang katu bayar. Mar Utu ini pengalaman, eh, ini pengalaman kita da alami, kita da alami sandiri. Kita ada babli salah satu pasar Manado. Iya. Nah, kita ada satu kali babli pasar, kita babli lantaran so taburu-buru. Iya. Abis minyak kelapa ini to. Ah, kong? Kita beli, kita ambe kan ada yang dorang so jaga ukur-ukur di botol-botol. Minyak curah dong ja bilang. Air mineral to. Iya, iya. Ada yang dorang so itu. Kita tanya, "Berapa itu, Om?" 12. Oh, sudah. Terus so nya tanya, nda tawar apa? Oh iyo, beli jo. Ambe jo. Ambe jo. Nah, begitu sampe di kantin, sampe di kantin, kita nya taru kira. Kita cuma pake-pake jo, pake-pake. Begitu so abis, begitu so abis, kong kita lia, kita taru kira depe botol. Iya. Astaga, Utu. Apa itu? Bukan maeng. Dorang da raho ni botol. Dorang da kase ramping di bawah. Di bawah, iya. Dorang kase ramping. Mengerucut dang. Iyo, dia mengkerucut kan dapa tau toh, tu botol yang masih normal, iya, iya, dengan dorang so da raho akang kase, iya, so kena panas da kase panas. Nah, dang ternyata itu bikin kacili katu. Iya. Jadi kan dorang taru di keranjang, dorang taru di dos, itu kan tatutup. Iya, jadi torang nyanda mo periksa, torang mo langsung angka bagini, langsung ambe. Isi di tas plastik. Iya, taru di tas plastik. Iya. Kong kita bilang, "Buka maeng ini, Om, ini ada jual." So itu, kang, jujur-jujur kalau mo bajual. Kalau nyanda mo jujur bagitu sabantar, orang yang rupa kita, toh, rupa kita yang kita so tau, ta so nimau babli di situ. Iyo, lantaran ngana kan so pengalaman, so dapa tau. Ta so nimau babli situ. Kong kita coba bacerita lagi ni, biar jo jadi berkat. Ta bilang, "Kamain no, biar jo jadi berkat." Berarti, mar, pantas ada lagi ni, pantas sunyi. Iya, dia mau beli. Begitu, iyo, pantas sunyi orang bablanja. Karena bukan cuma kita mungkin yang dapa begitu. Nah, ngana tantu bilang, "Ah, rupanya nak berdesak-desakan ni orang ini." Iyo. Nah, babli. Karena kita kan so cepat-cepat, so mo baku riki to jam. Jadi terus begini, "Berapa itu, Om?" Ta lia, "Oh, full, kang." Biasa, "Oh, full." Sudah itu jo. Ambe jo. Eh, kita nanti so abis. Bayangkan untuk nanti so abis, kita mo buang tu botol, kong kita rasa aneh, ih. Kiapa ni botol sama dengan badan nona-nona, kang, berat 45. Atau stok ngana le ta isi akang sana minya panas? Nyanda, Utu, masa le, masa le Utu kalau mo ta itu minya panas, kong mo itu dia langsung mo rusak dang. Kerumbuk dong ja bilang bahasa Manado. Oh, dia mo langsung kata peot dang itu. Itu jujur-jujur, itu pedagang-pedagang, kang. Musti jujur-jujur, jangan katu dengan dari itu katu le orang da kase doi, ada mancari, kang. Mancari dengan jujur. Jadi biar tu harga dang ngoni da kase nae sadiki. Nyanda apa-apa, mar depe ukuran kase bagus. Iyo. Itu juga no tu dinas-dinas terkait, lia kamari itu di timbangan. Aduh, tu apa, Dora, kadang-kadang bawa pulang di rumah kong ngana mo timbang ulang. Apalagi kong ada timbangan di rumah. Iyo, kadang-kadang kan itu bagitu. Dia bilang, "Ya, takurang ini, takurang 2 ons atau takurang berapa," mar ya so bagitu. Iyo. Jadi itu ya permainan-permainan, itu timbangan no. Apalagi yang di pasar-pasar, so musti. Jadi betul juga no tu, Dora da bilang tadi, so musti ada dinas terkait, jangan sidak. Iyo, bagitu yang dang. Turun ke pasar. Turun ke pasar. Selain dorang mo cek-cek katu tu harga-harga masih normal atau bagimana, ada depe nae sekian persen, kang. Apa misalnya telur di pasar, sebelum masih November tu telur biasa 58 ribu satu baki, ini so bermain di 60. Iyo. Itu yang kekecil itu. So 60, 62. Begitu kalau yang super-super itu sampai di sekitar 65 itu. Memang kalau sekarang masih tanggal 1 begini belum terlalu dapa lia tu orang-orang. Mar jangan kalau so tanggal 20, 20-an. Aduh, so lebe banya skali pembeli. Sudah so luar biasa. Umpamanya di Pasar Bersatu, udah so sampe di muka itu. Mau tidak mau, so banya. Jadi tu pemerintah dalam ini dinas pasar sebenarnya musti lia. Dari sekarang, dari so tambah lapak atau tambah bagaimana, so musti antisipasi lebe dulu. Nah, rupa kalau rupa biasa taong-taong sebelumnya kan di Bendar sana. Iya, iya. Di Bendar, 45. Di 45. Dorang so buka tu di muka-muka presiden dang. Presiden. Nah, dorang so buka katu di situ for dorang mo babuka akang lapak. Misalnya dari tanggal berapa sampe tanggal berapa, Utu. Ada depe waktu di situ. Tu hari Utu pernah tanya pa dorang, no? Dorang bilang biasa rencana kata pemerintah kota, nanti dari tanggal 1 sampe tanggal 31 da mo bikin kata itu. Jadi, ya siap-siap minta. Mar sekarang Utu lia belum. Belum. Mar tantu katu musti ada dari, ya, sapa tau tu dari misalnya ada tanggal 10. Iyo, sto. Begitu lah sementara persiapkan, persiapkan. Bagaimana lebih bagus supaya tidak mengganggu itu arus lalu lintas, tidak mengganggu tu arus pejalan kaki. Aduh, Utu so tau tu Bendar sana. Biar mo mall bagimana panjang le, tetap dong cari Bendar. Dong cari kan tu harga-harga murah. Iyo. Apalagi tu di 45. Deng Bendar sana samua ada. Di Bendar sama. Odoh, ada tu samua kan tu depe harga terjangkau. Iyo. Mungkin juga kualitas kok nyanda beda-beda banget, orang Jawa bilang. Eh, iyalah. Iya dong. Iya, stou. Mar katu di sana so musti ada penataan lebih bagus. Iyo, memang kalau mo bilang, mo lia, umpamanya torang pe topik hari ini di Baober. Pasar Manado so siap sambut Natal, ada tanda tangan, iyo to? Eh, tanda tanya, Utu. Eh, tanda tangan kata. Tanda tangan. Biasa kok tahan Desember begini banyak juga tanda tangan. Banyak tanda tangan. Sadiki le. Nintau keseleo atau memang sengaja untuk da bilang bagitu. Pasar Manado so siap sambut Natal. Iya, toh. Jadi pertanyaan for torang itu ada banyak juga yang katu so bilang so siap lantaran dorang dari harga-harga. So musti ada HET dang, harga eceran tertinggi. Tertinggi. Deng katu terutama untuk menyambut Natal ini dia pasar-pasar ini, dorang pe penataan. Di pasar Pinasungkulan sana di Karombasan. Karombasan. Nah, itu dorang so musti tata bae-bae. Ator bae-bae. Karena depe kemacetan pasti situ luar biasa dari baru mo maso. Dari jembatan situ. Pokoknya di pasar samua dorang mo serbu itu dia, mo pasar Karombasan, Bersih Hati, kang. Iyo. Mo diang kalau di arah-arah bandara sana ada pasar PJ. Iyo. Luar biasa itu. Kong jang lupa, Dora, itu depe sampah. Depe sampah. Memang pasarnya nyanda mungkin nyanda ada sampah. Apalagi ujang-ujang bagini, depe pece kalau ujang-ujang bagini. Iyo. Jang komang bukan cuma dua tiga yang mo talucu, so ampa lima atau apa, iyo toh. Kong so barat-barat. So musti katu ator ke sana bae-bae supaya itu pembeli deng penjual nyaman. Nyaman. Jangan nanti so baku lantaran so banya orang, apa, masyarakat so membludak, kang, kong itu udah sambarang mo buka lapak. Mah, hele kong hele mo bajalang, so nimbole. So setengah mati. Oh, so setengah mati. Bagitu bawa-bawa belanjaan, tasontong pa dorang pe belanjaan, ya jadi hal lagi. Jadi torang di Baober pe topik hari ini tentang Pasar Manado so siap sambut Natal. Ah, iyo toh. Bagaimana? Sa bagimana, kang, tu tanggapan? Tanggapan, ada komentar, ada masukan. Depe pelayanan bagimana? Pelayanan bagimana? Atau ada cerita? Silakan ngoni boleh mo apa, SMS atau WA di 0821 9583 5080. Boleh juga kasih komentar di YouTube atau RRI. Like di YouTube di RRI. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Ma, minta doi dang. Oh, dodo anak, ngana kira ngana pe mama ini ada kono pi kong ja kaluar-kaluar doi, mancari, mancari kasiang, jang kurang sasadiki ngana minta-minta. Jadi anak muda, jang cuma angka-angka kaki dudu-dudu, eh. Banya sebenarnya yang boleh ngoni mo beking kasiang anak. Ngana cuma mo dudu-dudu minta buka tangang, buka tangang, he, inga. Lebe bae tangan di atas daripada tangan di bawah. Mancari nda perlu jao-jao, banya. Kong tolong jo deng mama. Torang mo bausaha, mo bajual kacang. Kacang tore ini, anak, supaya itu doi tore-tore mo maso. Pake otak, pake otak, ya. Kesuksesan tidak lahir dari keberuntungan, melainkan dari kerja keras dan ketekunan. Astaga, bukan main, eh. He, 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 nyong. Ngana, sini, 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 ngana. Bukan main ngana ini, buang-buang sampah sembarangan. Sapa da se ajar pa ngana bagitu? Nimbole bagitu. Ngana ini, jaga kebersihan. Kalau mantan boleh ngana buang sembarang. Ada apa ini? Ada apa ini? Pas, Pak. Coba ada apa? Ini generasi muda bagaimana ini, Pak? Fasung-fasung, kong sambarang buang sampah. Sembarang buang sampah. Mana tu sampah dia ada buang? Itu sana, Pak. Coba ambil tu sampah. Rasa ngana. Jadi, biasa. Mau sampaikan bahwa buang sampah itu ada tempatnya. Di sini disediakan tempat sampah. Jadi, dilarang buang sampah sembarangan, apalagi di wilayah tempat kita ini, pemukiman masyarakat yang ada. Jadi betul ini apa yang disampaikan oleh ibu ini, dilarang buang sampah sembarangan di Kecamatan Langowan Timur ini. Ya, boleh, silakan buang sampahnya di tempat sampah. Ya. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke. Torang dua babale ulang. Bale ulang lagi. Silakan, depe topik, Pasar Manado so siap sambut Natal. Jo. Ah, iyo. Pasar Manado so siap sambut Natal, jo. Jo, iyo. Iyo, kan tanda tangan, eh, salah, kan tanda tanya, musti ada, jo. Iyo. Menurut ngoni bagimana? Bukan cuma Pasar Manado, sapa tau ada yang mau bilang kemarin di Langowan, Pasar Langowan. Iyo, di pasar-pasar, pokoknya samua yang ada di Sulawesi Utara, iyo, boleh. Iya, betul. Ini ada selamat pagi dari Ivan. Selamat pagi, Baober. Pasar Bersehati, mo bilang kwa, Pasar Bersehati, Kota Manado kata, so nyanda serapi yang lalu, apalagi depe baru-baru. Oke, dari Evan. Dari Pak Jokowi di Tomohon. Yo. Selamat pagi, Utu. Kang, di luar kata topik, jujur itu Tante Dora cuma di komik. Cuma soal siap Pasar Manado menyambut Natal, tantu katu siap. Karena Natal akan datang, nyanda mo tatunda, kang. Iya. Iyo. Terima kasih, Pak Jokowi di Tomohon. Dari Hani, selamat pagi, Baober. Pagi. Tentang pasar so siap sambut Natal, kalau mo lia sudah so mulai siap-siap. Lantaran dia pe apa so mulai ja kase rapi. Mar mo kase rapi, mo baku sala deng tu pedagang. Nda mo kase rapi, dapa lia semraut. Itu katu tergantung dari torang samua. Biar lei pasar pe luas seukuran Kota Manado, mar kalo dari torang sandiri yang nda perhatian, tetap amburadul. Iya. Terima kasih dari Hani. Terima kasih. Ada le, Pak Utu. Ada dari Yufnike. Selamat pagi, Baober. Pagi. Cuma mo bilang kwa, di pasar hati-hati, apalagi tanta-tanta. Kalo mo pi pasar, jangan rupa toko mas bajalang. Lantaran pencurian juga marak di pasar. Penggunaan CCTV seakan nyanda berguna. Lantaran rekaman yang lihat kurang jelas. Terima kasih dari Yufnike. Oke. Kalau mo pi pasar, jangan pake-pake perhiasan. Karena itu katu mengundang. Betul. Kong kalau pake tas atau dompet, taruh di muka. Taruh di muka. Jangan taruh di belakang. So musti ada trik-trik dang itu. Iyo. Kalau mo pake perhiasan itu mo ka acara. Iyo, betul. Kan jangan ka pasar. Jangan ka pasar. Pasar simpang juga selalu di lemari. Iyo. Jangan kasih di atas meja. Nanti mo pohon trang, nanti mo pohon trang pake. Nah, lebih aman. To, Utu, torang nintau dang. Kage dari belakang Utu bajalang, kage so ada orang iko. Iya. Da iko-iko, da iko-iko, kong nyanda ada orang batambang akang, pa Utu, ah, sudah itu, kesempatan. So bingo belanjaan kanan kiri, ah, sudah. Orang so hela atau pura-pura tasontong, kage kote dia so hela. Iya. So nintau. Coba nih, Dora. Belum ada pa kita. Oh iya, ini dari Latifah. Selamat pagi, Baober. Tante Dora deng Om Utu. Mo bilang memang katu tu pasar-pasar di mana yang rapi skali, nyanda ada. Sedangkan baju mo kase rapi dalam lemari, cuma sampe 3 hari gaga mo lia. Lewat 3 hari, ya, so taambor ulang. Apalagi di pasar. Aduh, ini cuaca beking so. Betul. Betul katu tu tanta bilang, no. Iya. Tapi katu setidaknya kan ada penataan-penataan, torang katu musti tetap iko. So pemerintah so atur bagimana supaya katu lebe enak dang mo bagus. Rupa di Bersehati kan depe tampa-tampa bajual-jual baju sandiri, apa-apa. So bagus katu depe penataan. Iya, ini dari Tanta Rita. Selamat pagi, Tanta Rita. Baober. Dari Tanta Rita di Kombos. Kalau mo lia, sekarang pasar so mulai rame. Terima kasih itu jo ne, Tanta Rita dope cuma pendek sekali. Singkat, padat, dan jelas itu. So mulai rame, so mulai rame. Jadi pasar Manado sekarang so mulai sambut Natal. So dapa rasa. So dapa rasa. So dapa rasa. Masih ada le pa Utu itu. Kita pas ini belum ada. Nanti semua depe abis-abis waktu ini, kong banyak sekali ini mo masuk ini. Ini dari Frans. Selamat pagi. Pagi. Kalau mo bilang apa, so mulai sambut Natal, itu dapa lia dari orang-orang katu kalau mo pi babeli di pasar. Mar sekarang memang, sekarang tu pasar belum talalu rame. Kalau mo beking rapi, memang gampang skali itu pasar. Cuma mo kase masukan nih kepada Bapak Wali Kota deng Wakil Wali Kota, kalau ada waktu kok berkunjung langsung atau sidak setiap satu bulan kata dua kali. Apalagi sekarang kang, sama deng Tanta Dora bilang, kadang-kadang harga dipermainkan. Yang penting Om Frans jangan dipermainkan. Harga jo dang kang, Om Frans. Ini dari Aron. Selamat pagi, Baober. Pagi. Bicara tentang pasar Manado, pengelolaan pasar kata musti ada depe sistem dan depe manajemen yang baik, yang menguntungkan pedagang, pengunjung, dan perusahaan. Ndak harus rapi. Ciri khas pasar apa ini? Memang semua pasar semrawut. Yang cocok itu adalah apa, depe aturan-aturan. Terima kasih. Oke. Coba. Cuma dari Yoni. Mo bilang kok pa Om Utu deng Tanta Dora, cuma pasar swalayan kasiang yang rapi. Kalau pasar pada umumnya so bagitu, nda katu depe model, kang. Apalagi yang banya bajual, cuma orang-orang dari kampung kasiang yang datang, pasok sayur mayur, nelayan dari pulau. Oke, terima kasih. Makase. Ini ada dari Yos di Airmadidi. Pagi Baober, pasar-pasar ikang kata, pasar-pasar siap. Ikan B2 kata agak mahal. Kalau Natal siap jo kata ikan bebe, baru kukis, biji-biji. Yang penting sehat-sehat. Torang mo menyambut Natal, torang pe hati, kang. Ini ada dari Tanta Meini. Selamat pagi, Baober. Pagi. Kita Tanta Meini di Kema. Cuma mo se ada tu satu cirita kata Tanta Dora deng Om Utu. Boleh kang mo cirita? Apa do? Ini kata suatu waktu dia ada pigi di pasar, di pasar Kema. Kong dia tanya kata satu apa, satu tampa ikang, "Tanta, berapa ini anam ekor?" "Oh, 20 ribu." "Kase turung akang kwa." "Oh, boleh. Mo kase turung. Mar tanta turung jo di laut, kong tanta tangka sandiri ini ikang." Kalau di ini kwa Utu, kalau di pasar mana eh, kalau di Perum sana, dorang so jaga jual itu, ada yang jual dorang per kilo dorang jaga jual, Utu. Lengkali ada yang masih satu-satu tampa, misalnya anam ekor, tude atau apa tu cakalang bagitu. Dorang so ator-ator. Ada lengkali katu dorang so paling banya skarang so pake timbangan. Yang so dapa tau dang itu so depe harga, oh, harga 15 ribu, sekian, bagitu. Jadi so banyak yang bajual pake timbangan per kilo skarang. So jaga baiko-iko rupa di swalayan dang. So mo yang bajual-bajual di tampa-tampa bagitu, so bakurang. So bakurang. Ini dari ada Om Mat Suparman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tanta Dora deng Om Utu di Baober. Ada mo bilang kwa, ini kok cuma sampe jam 7 lewat, itu paling tu pasar so jadi rapi ulang. Lantaran kasiang, betul tu Tanta Dora deng Om Utu bilang, pedagang yang dari jam 3 amper siang kasiang. Jadi, torang juga sebagai pedagang, ya, so musti bikin bersih. Lantaran so lewat dari jam 7 itu so pembeli-pembeli dari orang-orang kota da bilang. Terima kasih dari Om Suparman. Dari Frans di Dewan. Tapi Om Utu deng Tante Dora bacerita pasar. Kiapa kang, kalau pasar malam, dorang nyanda bajual sayor. Pasar malam hiburan. Banyak yang permainan-permainan, kang, itu hiburan, cuci-cuci mata. Ini dari Jeki. Selamat pagi. Pagi. Tante Dora deng Om Utu, bicara pasar Manado so siap Natal. Memang kalau menurut kita, ya, so mulai siap. Salah satu juga itu depe tata kelola yang kata masih semrawut. Itu depe tata. Yang penting tata kelola juga semua harus diperbaiki. Padahal kalau mo lia kang Om Utu deng Tanta Dora, lapak sudah terisi penuh. Mar kasiang lantaran so ditagi retribusinya, ya otomatis penjual berjualan di tempat yang tidak sesuai lapaknya. Terima kasih. Makase. Selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Bicara pasar siap menyambut Natal, termasuk toko bahan bangunan kata rame. Dari Pak Sagai di Bitung. Oke, karena banyak mungkin babacet to, Utu, ada yang ba renovasi mo Natal. Iyo, rame le katu. So mulai rame. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tanta Dora dengan Om Utu. Bicara tentang pasar-pasar di Manado, so mulai sambut Natal. Banyak dengan aksesoris. Lantaran kalau di hari persiapan-persiapan untuk menyambut Natal, apalagi torang kang, banyak sekali dengan umat beragama yang saling menopang. Bukan cuma agama lain yang ja bajual di pasar. Begitu juga katu dengan agama Kristiani. Jadi torang saling menopang, saling juga apa ini, baku-baku sayang. Jangan terjadi persaingan sama deng Utu da bilang tadi. Terima kasih. Makase. Pagi Om Utu deng Tante Dora, suka skali kalu macet artinya tu perekonomian kata bajalang bagus. Torang rakyat terserah jo pa pemerintah, atur jo kata kase bagus samua, kang. Iya. Nah, makase dari Densu Paniki. Oke, dari Yulita Kendis Tempo-Tempo. Selamat pagi Tante Dora deng Om Utu. Info cuaca di Kiniar Tondano mendung, angin sepoi-sepoi. So pasti no, pasar Manado so siap. Tinggal orang yang mo bablanja, yang mo basadia itu doi. Itu jo ne, selamat menyongsong Natal. Oke dang. Kita rasa le Utu kalu pasar-pasar samua siap kang menyambut Natal. Iya. Nah, deng yang jadi tugas pemerintah sekarang dengan yang dinas-dinas terkait, pi lia-lia akang, pi cek-cek akang dulu di pasar sana, depe harga so bagimana, depe apa, sembako, kang, dan yang menyambut Natal itu depe harga-harga katu, kang. Iya. Bagitu, apalagi itu sama tadi ta da bilang dari awal dang, untuk cek akang kamari tu yang kadaluarsa, kadaluarsa. Iya, jangan mo jual serta jangan masyarakat konsumsi kamari, so campur kurang kage, so keracunan atau apa nih, kote so kadaluarsa. Betul. Ini dari Arthur Gerung. Selamat pagi. Selamat pagi. Ober. Cuma mo bilang kok, itu musti ada operasi timbangan kata. Jangan sampe dorang lebe suka bablanja di tampa laeng. Terima kasih. Iyo, betul no. Depe timbangan-timbangan juga musti apa. Ada dari Herdelin Bawotong. Pagi Ba Ober. Selamat pagi. Om Utu deng Tante Dora. So siap no pasti tu pasar-pasar. Apalagi torang juga, tanta-tanta, om, tanta-tanta yang biar cuma biji-biji, yang penting hati deng sehat-sehat. Makasih. Oke, dari Herdelin Bawotong. Oh, Bawotong, kang. Samua katu itu ya, torang pe persiapan. Persiapan kalau memang so mantap sekali, ya. Yang penting Utu, depe stok. Depe stok ada. Dari ini sama deng katu mo bicara kesiapan, kang. Kita rasa juga pemerintah so antisipasi supaya katu itu samua kebutuhan menyambut Natal ini ada. Kang, masyarakat nyanda ada bilang, "Oh, nyanda ada ini, nyanda ini." Lia jo, kalau rupa gas, biar dia susah mo dapa, tapi ada, bagitu dang. Biar kurang mo berbage-berbage, satu rumah tangga, satu tabung, yang penting katu ada. Nah, kita rasa le pemerintah tetap akan berupaya supaya itu ketersediaan bahan pokok, itu kesediaan kebutuhan yang menyambut Natal dan Tahun Baru, itu di pasar-pasar, itu akan ada, Utu. Nyanda akan kehabisan itu dia, kang. Ini ada dari Meici. Selamat pagi, Tante Dora. Selamat pagi. Deng Om Utu dari Meici. Syukur kata atas bulan Desember 2000 yang penuh berkat. Semoga torang samua ada bae-bae, salam damai dan sejahtera. Pasar-pasar so siap tantunya, mar depe harga kwa kang, so siap dengan harga yang berdamai. Jangan lompat kiri, lompat kanan, kong melonjak tu beberapa harga barang. Maklum, mar kasian masyarakat prasejahtera. Dorang juga rindu mo banatal, walaupun penuh dengan kesederhanaan, kang. Bagimana dang Om Utu deng Tante Dora deng samua rekan-rekan? Terima kasih dari Meci. Jangan bosan-bosan kata saling mengingatkan dalam kebaikan. Makasih, terima kasih dari Meci. Memang betul, kadang-kadang tu harga, apalagi so dekat-dekat, so di tanggal-tanggal 20 dang. Dorang bilang tanggal-tanggal genting. Iyo. Ya, sudah, so balumpa kanan, so balumpa kiri itu. Tanggal-tanggal emergency itu kalau. Iyo. Selamat pagi, Baober, dari Rey. Iya. Apakah Pasar Tomohon so siap? Iya. Depe got-got kata mo antisipasi musim ujang. Cuma mo bilang tadi kata rupa nda tacumu kata torang yang ada di kobong-kobong. Oh, di kobong lagi. Iyo. Ah, iyo, kasiang. Yang ada di kobong-kobong. Tomohon mendung. Iyo, jadi bagitu no dorang kasiang. Kalo torang nya tacumu, dong kase inga. Dorang kase inga. Nah, ada dari Keti. Selamat pagi, Baober. Tante Dora deng Om Utu bicara tentang pasar. Ya, memang katu kalo sekarang masih tanggal-tanggal muda, belum no, belum talalu dapa lia. Mar jangan sampe kalo so maso-maso mulai tanggal 15 ka atas, doh, siap-siap jo. So musti tabal, tabal muka deng tabal popoji. Terima kasih dari Keti. Selamat pagi. Pagi. Dengan orang Paso, Tante Siska Onibala Sanger. Oh, Tante Siska Onibala. Aduh, pasar-pasar kata so rame. Cuma mo bilang kwa, tolong dang periksa akang tu timbangan-timbangan liter-liter. Itu jo kang, makase. Betul. Deng botol-botol minyak kelapa. Samua. Bukan ada cuma tatamba, timbangan. Ada tatamba le. Iyo. Deng botol-botol minyak kelapa. Jadi itu no samua katu ya. Kalo torang mo bicara tentang batanya dang, pasar-pasar Manado so siap sambut Natal. Iyo. Dorang tantu so siap dengan harga-harga yang apa, sama deng torang da bacerita tadi, tu harga-harga jangan selalu dipermainkan. So musti katu ada depe harga-harga eceran tertinggi. Iyo. Jangan sesuka hati maksudnya dang untuk mo kase nae. Ada le ini untuk yang semua torang mo kase abis baca dulu ini, kang. Selamat pagi, cuma mo bilang, dengan apa, Om Utu deng Tante Dora kata, Yo. de itu timbangan dorang ja bajual daging kata, nda genap tu timbangan, kang. Ya. Dari Tante Erni di Manembo-Nembo. Oh, Tante Erni. Iyo. Jadi memang katu kalau banyak umpamanya dinas-dinas terkait dia badengar, banyak juga masukan-masukan dari pembeli-pembeli, masyarakat, Iyo, masyarakat, pembeli, masyarakat. Banyak pengeluhan-pengeluhan, apalagi yang di pasar tentang timbangan, tentang harga. Botol. Aduh. Oke, dang, Dora. Lantaran tu ada dorang sementara ada persiapan. Oh iyo, untuk semua persiapan ini untuk kang mo upacara. Apa, upacara. Mo upacara. Dora dengan Utu minta maaf kalau ada salah-salah kata. Kang, jangan simpang di hati, torang baku sedu. Supaya katu di pagi-pagi dan menu-menu bagini, torang tetap torang sanang-sanang, ceria-ceria. Jadi kalau di pasar dong bilang pasar Manado so siap sambul Natal so, iya to. Kalau torang bilang paling so siap. Cuma depe harga-harga katu jangan sampe dipermainkan. Mo tau so siap atau nyanda, sabantar ada di Sulut Bicara. Ah, di Sulut Bicara. Sabantar ada di Sulut Bicara tentang pasar-pasar di Manado so siap menyambut Natal atau belum, kang. Iya. Nanti ada keluhan atau apapun itu silakan bergabung di Sulut Bicara sabantar. Di jam 9 ada torang pe narasumber yang berkompeten dari itu. Tadi Utu cuma baca-baca jo. Iyo. Bagitu jo kang Utu, kita so mo pigi. Dang. Iyo, terima kasih, ne. Selamat pagi, dah. Dah.